استخراج نمک از اقیانوس‌های باستانی نیازمند ماشین‌های دریایی با قدرت و توانایی باور نکردنیه. این هیولاهای غول‌پیکر باید کار کندن و خرد کردن رو در سخت‌ترین و گرمترین شرایط روی زمین انجام بدن. This is about as difficult to excavate as salt gets. و این همه نمک موجب خوردگی و زنگ زدگی هم میشه. اما دنیا هر ساله به 300 میلیون تن نمک نیاز داره که فقط کمی از اون به میز آشپزخونه شما میرسه. از قسمت اعظمش به عنوان ماده اولیه موادی که محصولات مورد نیاز ما رو میسازن استفاده میشه. تولید مداوم نمک تجارتی 15 میلیارد دلاری در سطح بین المللیه. It's pure and the value is very high as a result. حالا نوبت به ساخت یک ابرماشین دریایی تا در بدترین آبهای جهان سریعتر، عمیق‌تر و طولانی‌تر حفاری کنه. It's a highly specialized field. Engineers go to school, tradesmen train to design and construct machines like these. وزن این ماشین با آرواره‌های غول‌پیکر حد اکثر قدرت، اشتهای سیری‌ناپذیر و پوششی زره مانند به 500 تن خواهد رسید. Really the only thing like this in the world. طراحی، ساخت و آزمایش اون 2 سال زمان میبره. We've been working 7 days a week, double crews, snow, ice, rain. وقتی ساختنش به پایان میرسه، کار واقعی تازه شروع میشه. جدا کردن جزء به جزء این هیولای انقلابی خودش یک مسابقه خواهد بود. و بعد اونو استادانه از میان آبها حمل میکنن تا به موقع به مشتریانی که این ابرماشین دریایی رو سفارش دادن تحویل بدن. بالتیمور، ایالات متحده، قطب صنعتی آمریکا، جایی که بهترین شرکت‌های کشتی لایروبی جهان به نام الیکات بیش از 1 قرنه که ماشین‌های حفاری زیر آب رو طراحی کرده و می‌سازن. Well, working at Ellicott's great because Ellicott is doing things that basically nobody else in the world does. الیکات درجز کانال پاناما رو حفر کرده و هزاران ابرماشین دریایی ساخته. We actually became the first manufacturer to make portable dredges, swinging ladder dredges, first ladder pump dredge, and bucket wheel dredges. So we've taken one development back from the 1800s and really branched it out across an entire industry. حالا اونا با دشوارترین چالششون تا به امروز مواجه هستن. ساخت یک لایروب حفاری عمیق تا نمک موجود در دریاهای باستانی عربستان سعودی رو بتونه استخراج کنه. You're talking about temperatures literally 130 degrees in the sun, operating in a high salinity environment, 10 times more salty than the ocean. So you have extreme corrosion combined with extreme temperatures, and it just makes it a very, very hostile environment. این ماشین باید ساخته بشه، امتحان بشه، اجزایش دوباره پیاده بشه و سر وقت و مطابق بودجه اون سر دنیا تحویل داده بشه. ماشینی جان سخت با کاری دشوار. There is a lot of heavy equipment manufactured, but not very many dredge manufacturers. There's 2 or 3 of us in the world that do things at this level. دستگاهی با نام B2190E یک لایروب دروگر الیکاته که میتونه روی آب شناور بشه و با قدرتی در حد دینامیت صخره‌های نمک رو خرد کنه. اصلا نمک برای کی مهمه؟ در واقع برای همه. انسان‌ها سال‌هاست که به شدت به نمک احتیاج دارن به عنوان یک طعم دهنده و برای حفظ مواد خوراکی و زنده نگه داشتنمون. در دنیای امروز هر ساله به اندازه 50 هرم بزرگ مصر نمک مصرف میشه. آمریکایی‌ها به تنهایی در یک روز 450 میلیون قاشق چایخوری نمک میخورن. 100 میلیون تن از اون برای یخزدایی جاده‌ها استفاده میشه. بقیه‌اش چی میشه؟ اطراف ماست. We say salt mining, and most people will have probably a vision of, oh, it's going to end up with table salt. This is going to go into a chemical refining operation. نمک تقریباً در هر چه که ما میسازیم استفاده میشه. مثلا برای پایین آوردن نقطه ذوب شیشه یا به عنوان پالاینده فلزهایی مثل آلومینیوم یا ماده اولیه اصلی محصولاتی از قبیل لوله‌های PVC، خمیر کاغذ و خود کاغذ. نمک صنعتی 15 میلیارد دلاریه و در خلیج فارس زیر دریا گنجینه نمکی وجود داره که تنها منتظر ماشینیه که آنقدر قوی باشه که بتونه اونو استخراج کنه. It's pure, and from a chemical processing viewpoint, the value is very high as a result. یکی از غول‌های پتروشیمی عربستان سعودی میخواد اونو استخراج کنه، اما نمک درست در امتداد خط ساحلی زیر کیلومترها آبهای زیرزمینی و زیر یک پوسته سفت و سخت قرار گرفته. عربستان سعودی یک لایروب کوچکتر و قدیمی‌تر داره که برای رسیدن به گنج‌های زیرزمینی از دینامیت استفاده میکنه.
اما شیوه انفجاری بهترین راه نیست. So they've told us that the current dredge is not getting the job done. They're particularly concerned because they have to do dynamiting to get that done, which is expensive and unsafe. They also are losing this dredge to corrosion and decay, and their stockpiles are going down, and they're very worried. Chemical processing is a continuous process, and if they run out of mineral, their entire infrastructure comes to a halt. خوشبختانه سازندگان قوی‌ترین و سرسخت‌ترین لایروب دنیا معتقدن راه حل بهتری پیدا کردن. We think our dredge can do more than their current dredge. Increased productivity is pretty much a guarantee with this. This dredge is designed to eliminate the whole blasting operation. Thus, you're minimizing shutdown time and you're increasing productivity. ماشین برقی الیکات با نام B2190E به جای دینامیت از یک چرخ بیل 30 تنی استفاده میکنه که بیوقفه سطوح صخره‌ای رو خرد کرده و بعد زیر آب میره. You can imagine it's floating on the surface. It's going to be mining to a depth of approximately 30 feet, 10 meters, and it's going to be swinging back and forth, and it's basically going to be carving out the land as it's going forward. You could think of it as a shop vac to remove material from underwater, but it's also a giant backhoe and can dig basically a hole in anything. در حالی که چرخ بیل این لایروب زیر آبه، از وزن خودش استفاده میکنه تا به سطوح سخت صخره‌ای نمک ضربه بزنه. There's going to be a tremendous amount of forces that will want to pull this dredge underwater. Our cutter cuts up into the material, which allows the entire weight of the dredge to bear against the cut. Competitors' products don't do that. A lot of times they go the opposite way, which actually lifts the dredge out of the water, lifts the cutter, and fails to excavate properly. وقتی تکه ها رو به اندازه یک توپ گلف خرد کرد، نمک از طریق لوله 1 کیلومتری به درون یک دستگاه پردازش در روی زمین مکیده میشه. در هر ساعت 500 تن جابجا میشه. So we believe we have better excavation and better recovery at the suction. That's everything to a dredge. حالا زمان اون رسیده تا بهترین کارخانه بالتیمور کار ساخت رو آغاز کنه. B2190E وقتی تکمیل، آزمایش و حمل بشه وزنی به اندازه 80 تیراناسور رکس خواهد داشت، یعنی معادل 500 تن. این یک ابرماشین دریایی واقعیه. بیرون آوردن مواد از زیر آب یکی از بزرگترین چالش‌های فنی دنیا بوده. اینها ابرماشین هایی هستن که این کار سخت رو انجام میدن. لایروب ها با حفاری و مکیدن مواد زیر آب موج شکن و ترمینال های دریایی میسازن. اونا کابل های فیبر نوری کار میگذارن و آبراه ها رو عمیق میکنن و بزرگراه های دریایی میسازن که اجازه میدن ابرکشتی های باربری به حرکت خودشون ادامه بدن. پیشینه این علم به قرنها پیش و به نخستین چرخبیل ها برمیگرده. یک دستگاه دوار تمیز کننده بندر قرون وسطایی که در اصل به دست یکی از نخستین استادان لایروبی لئوناردو داوینچی طراحی شده بود. قرنها بعد لایروب ها به شکل شاهکارهای مهندسی تکامل پیدا کردند و برای دنیای مدرن ما بسیار حیاتی شدند. When people think of dredgers, they don't normally think of infrastructure, but there's very few products that come to market that in one way or another some aspect or ingredient of that product wasn't touched by a dredging application. و تقریباً به اندازه خود لایروب ها در زیر آب شغل وجود داره. There's a number of different types of dredges in the world. You have cutter suction dredges, which actually cut into the surface and suction the material out. You have suction dredges, which simply pull silt-like material. You have clamshell dredges, which you would normally see in the sand and gravel industry, and you have bucket ladder dredges, which are also used in sand and gravel industry. لایروب ها دنیای جدیدی ساختن. جای تعجب نیست که حتی رهبران جهان هم از لایروبی خوششون میاد. درود بر رئیس کارگاه ساخت ماشین‌های الیکات. This company built dredging equipment that helped dig the Panama Canal. That's impressive. I had the honor of introducing President Obama when he came here. That was important to our company. The context of the president's visit was to celebrate manufacturing in the United States. What that means is this company right here in Baltimore literally helped create our global economy, because that was one of the first connectors, right, that started to allow us to ship goods and cut the distances that integrated the world economy.
و کارگاه ماشینسازی 100 ساله الیکات حالا در آستانه تولید B2190E. این ماشین مکنده نمک باید طوری ساخته بشه تا سخت‌ترین شرایط روی زمین رو تاب بیاره. کار ساختنش با اسکلتی از فولاد مقاومت بالا آغاز میشه. Okay, when you think of a dredger or any vessel, sure you see the outside and you see the hull, but inside there are literally thousands of parts, some of them dynamic moving, some of them static. In a dredger, most of them are steel and most of them are high-strength steel. برخی از قطعات لایروب از پیش ساخته شدن، مثل این جعبه پمپ. این قطعه زیر ماشین تراش CNC 2 متری میره، ماشینی بزرگ که برای شکل دادن به فولاد به کار میره. CNC یا کنترل کامپیوتری دستگاهی با چرخ تراش که به طور خودکار کارهای سنگین رو انجام میده. این دستگاه برنامه ریزی شده تا جعبه پمپ رو بتراشه و شکل بده تا به ابعادی دقیق و معین برسه. Okay, so here we have our new 2-meter vertical lathe. What you see happening now is the inner diameter is being faced or cut to a clean, crisp surface profile. باید بسیار دقیق باشه تا هم آب و نمک درون اون جریان پیدا کنن، هم بتونه به قسمت‌های دیگه لایروب وصل بشه. We've seen the days of wooden vessels, we've seen the transition to iron components, and now we're into steel. Everything is steel. ساختن یک ابرماشین دریایی به این معناست که باید قسمت‌های مختلف رو خودتون بسازین. گاز بسیار داغی که به صورت الکتریکی یونیزه شده موسوم به پلازما، سخت‌ترین فولاد رو تا ضخامت 15 سانتی متر به خوبی برش میزنه. Okay, so we'll bring in whole plates of ship-grade steel, run a nesting program which basically gives us the highest yield per sheet. In our plasma table here, we'll literally burn any shape that we desire or require for the design. ورقه‌های فولادی به شکل تخته‌های چند لا آورده میشن. برنامه‌ریزی انجام میشه و بعد پلازما اونا رو به راحتی مثل کره برش میزنه. So we can chamfer these exactly how we need to so that they're exactly ready for weld prep. From this table, they'll go right to the weld station. یا اگر قطعات به جوشکاری نیاز نداشته باشن، اونا رو برای دور دوم کار به خط تولید دیگه انتقال میدن. و این جاییه که تونی یوبنکس وارد میشه. او با عمود تراش حلقه‌های فولادی رو با دقت بالا صاف و صیقل میکنه. So what Tony's doing here is first facing the material. He's taking the rough mill finish off the steel to take it and get it to a nice finished surface. Then he'll flip the part in the machine and finish machining. کم پیش میاد، اما اگر تونی اشتباه کنه بخش دیگه‌ای هم هست که بررسی میکنه تا همه چیز درست انجام شده باشه. الیکات گروه کنترل کیفیت پیشرفته خودش رو در اختیار داره. We have a three-dimensional CMM or a computer measuring machine, but instead of the conventional one where it's a large granite table, this is a mobile unit. CMM شکل مهندسی قطعات ساخته شده رو تحلیل میکنه و به دنبال هر گونه ناهمسازی در ابعاد میکرونی میگرده تا مشخص بشه هر قطعه مناسب لایروب هست یا نه. So you see these a lot in aircraft factories actually. So this is another example how Ellicott continues to innovate. We invest in new technology. This is a completely portable CMM, accurate to 0.005 of an inch. یک نکته دیگه، این ماشین برای رسیدن به گنج نمک باید حماسه یک سفر دریایی از میان آتلانتیک، مدیترانه، پایین کانال سوئز و در نهایت خلیج فارس رو تحمل کنه. و الیکات میدونه این وسیله نمیتونه به صورت یک تکه در این سفر دوام بیاره، پس اونو به شکل یک ماشین ترانسفورمر واقعی طراحی کردن تا ساخته بشه، امتحان بشه و برای سفر دور و درازش از میان دریاها دوباره از هم باز بشه. اونا با تحویل این ابرماشین دریایی نمکخوار به صورت قطعات بزرگ و بعد دوباره سرهم کردنش به شکل اول در موعد تحویل قمار بزرگی میکنن. نمک تنها سنگیه که میخوریم و همه نمک‌ها در نهایت از آب دریا میان. دو راه معمول برای به دست آوردنش وجود داره. میتونین اونو از اعماق زمین استخراج کنین، یعنی با کندن رسوبات دریاهای باستانی، یا اونو از حوضچه‌های کوچکی که از آب دریا پر میکنید جمع آوری کنید. خورشید آب رو خشک میکنه و نمک باقی میمونه. این کار میتونه در میزان وسیع انجام بشه با حوضچه‌هایی به اندازه 66,000 زمین فوتبال.
یا حتی میشه در سطح بسیار کوچک اونو انجام داد با یک سطل نور خورشید و کمی هم اراده. در هر سطل از آب دریا قاشقی پر از نمک وجود خواهد داشت. در لانگ آیلند نیویورک استیون جادلسون نشون میده چطور بیش از 80,000 سال نمک برداشت میشده. We've been doing this as a hobby for almost 30 years now, as a business for about 5 years. او روز خودش رو با یک سطل پر از مواد خام که از دریا آورده آغاز میکنه. We love the Atlantic Ocean because it's a fast-moving ocean. It gives us a very, very pure and clean source of deep water. وقتی آب مورد نظرش رو در گالون ها میریزه 1 کیلومتری از ساحل فاصله میگیره و به طرف مزرعه نمکی خودش میره. So this batch here has been evaporating for a little bit more than a month now, during which time we've added more and more water to it. We've tended the crystals. A couple days ago we mounded them up to start the drying or to start the draining process, and now it's time for us to collect them. این تبدیلی تدریجی و آهسته است. Here we need to put it through a couple more steps, including more of a drying process, until finally we come to the packaged product, our pure salt and one of the 14 or 15 different flavor blends that we're currently making. اما نمک بستر دریا در عربستان سعودی رو نمیشه با روش‌های سنتی جمع‌آوری کرد. نمک اینجا زیر یک سطح پوست مانند و سخت و لایه‌ای از آب گیر افتاده و به شکل صخره‌ای سنگیه. The way salt is, over time, it creeps, to use a technical term. It actually compresses and becomes harder. And this is an ancient deposit from an ancient seabed that's been compressing there for hundreds of thousands, if not millions of years. It's really the only thing like this in the world. میلیاردها دلار در این گنج نمکی مدفون پنهانه، به شرطی که بشه بدون منفجر کردنش اونو استخراج کنن. این کاریه که الیکات از اون مطمئنه. پس از نزدیک به 1 سال طراحی و برش تمام قطعات، حالا وقت سرهم کردن و چیدن پازله. ماشین منحصر به فردی برای برداشت نمک با نام B2190E باید کاملا به شکل بی‌نقصی روی هم سوار شه. البته اول باید بفهمن کجا باید اونو سرهم کنن. Doing this in a parking lot isn't our first choice, but the customer really wanted to have the machine proven before it was shipped to them. We respect that, but wow, is that a challenge? این بزرگترین پازل ساخته شده در حیاط پشتی بالتیموره. روز نخست، نصب کردن مخازن یا قایق‌های پانتونی که بخش زیرین لایروب رو می‌سازن. There's a lot of big pieces being moved around, a lot of heavy construction, a lot of muscle type work. در مجموع 7 مخزن با وزنی تقریباً به اندازه یک شاتل فضایی که همه باید به هم وصل بشن. Some of those pieces weigh, 100,000 pounds and are 60 feet long. در ضمن قطعات کوچکتر که در کارگاه قالب‌گیری و درست شدن به محل نصب کردن فرستاده شدن تا جوش بخورن. There are hundreds of thousands of parts and all of them need to work together in order to support the overall process. ضروریه که تمام قطعات تا آخرین قطعه درست سر جای خود قرار بگیرن. So at one time you're working with the most brute force approach to problem solving, and another time you're talking about extremely fine detail, software development, and making sure the last little detail is done right. قطعات بزرگتری هم در داخل وجود دارن. اتاق هیدرولیکی به شکل یک بدنه توخالی از راه میرسه. گروه با استفاده از سیستم زنجیر و قلاب، پمپ‌ها و موتورهای الکتریکی با قدرت 200 اسب بخار رو که برای به حرکت درآوردن پمپ هاست نصب میکنن. کاملا نصب شدن. اینجا قلب مکانیکی لایروبه. اتاق برق MCC یا همون کابین‌های مرکز کنترل موتور. مجموعی با فناوری بالا که برق تمام تجهیزات با ولتاژ پایین B2190E رو تأمین میکنه. یکی یکی اتاقهای تکمیل شده رو بیرون میارن و خیلی با دقت اونها رو بالا میکشن. معمولاً در جابجاییه که اشتباهات بسیار پرهزینه اتفاق میفته. در گرمای سوزان خط ساحلی، جایی که این ماشین به کار خواهد افتاد، بزرگترین خطر ذوب شدنه. For one electrical room, which is about 12 by 24 by 12, we have a 14-ton air conditioner to remove the heat from that room. Because it might break down,
we actually need 2 of those air conditioners. That's a lot of air conditioning power for a very small space. تمام این کارها برای اطمینان از اینه که B2190E 24 ساعته و 7 روز هفته بی‌وقفه کار کنه. This dredge was also built with the intent for a lot of redundancy and power-saving designs within the hydraulic system. So if one pump goes down, they'll still have 75% power. لایروب باید بی‌وقفه خرد کنه. هر ساعت تأخیر در مکش نمک یعنی 500 تن نمک کمتر، چیزی معادل بیش از $20,000 در کف دریا باقی خواهد ماند. بعد نوبت بخش متحرک ویلچه حفاریه. 22,000 کیلوگرم قطعه فولادی که لنگرهای عمودی دروگر رو نگه می‌دارن. این قطعه هم به کفی کار اضافه خواهد شد. سپس نردبانه که چرخبیل 30 تنی رو نگه می‌داره و با یک کامیون مسطح از راه میرسه. در امتداد یک جرثقیل دروازه‌ای وصل شده که چارچوب فولادی بالای سر رو تشکیل میده. و در نهایت سخت‌ترین قطعه یعنی چرخبیل نصب میشه. خردکنی با قدرت 600 اسب بخار تا تمام نمک‌ها رو خرد کنه. این هیولای نصب شده با لایه ضخیمی از رنگ بر پایه فلز روی پوشانده شده، رنگی که برای مبارزه با زنگ زدگی و خوردگی طراحی شده. رسیدن به این مرحله 10 ماه زمان برده و به هیچ وجه کار ساده‌ای نبوده. It was weekends, it was nights, it was early mornings. Now, this has been a long haul. We've been working here in the elements in the middle of the winter, snow, ice, rain, all kinds of stuff. We've been working 7 days a week, double crews. و به نظرشون آمادن تا اینکه پاسخ تند و تیز غیر منتظری از طرف مشتریانشون دریافت کنن. When the actual machine was built, the customer came out here for some testing. When they saw it, they liked the machine, but there were some other things that they thought could actually make it better. مشتریان نگران اتاق هیدرولیک هستن. میگن نقشش خیلی درست نیست. And they asked us, since this was a machine they were going to have for over 20 years, could we make some modifications before we shipped it out of here? It's very difficult to know what they want in advance. One of the comments you'll hear from customers is, we'll know when we see it. Okay, but we've just built this giant machine. Sometimes these things can take a couple of months, and we're on a tight schedule. طراحی دوباره در این مرحله میتونه به معنای از دست دادن پول بر سر این ابرماشین دریایی باشه که باید سود کلانی با خودش بیاره. ساخت دروگر نمک B2190E عملیاتی چند میلیون دلاریه. سر وقت انجام دادن و مطابق بودجه تمام کردنش در یک پارکینگ آزمایشی حماسیه، مخصوصاً وقتی مشتری در آخرین لحظه تماس میگیره و تغییری عمده میخواد. اما همیشه حق با مشتریه. اونا هستن که میدونن برای توفیق در استخراج نمک که در سخت‌ترین شرایط روی کره زمین قرار داره به چه چیز نیاز دارن. Managing those requirements from our customer was very challenging. They are a petrochemical refining operation, not necessarily used to building a dredge, but yet we have these requirements that we must adhere to. So we accommodated them. We met and had more design meetings to really try to find out how we could make it better for them and make it the best dredge that they have ever had. در نهایت الیکات هزینه زیادی صرف کرد و اتاق هیدرولیکی رو به طور کامل تغییر داد. گروه طراحی بالتیمور با توفیق از پس این کار بر اومد. We did what they asked us to do. We came back. Seems like they're real happy. حالا معاون رئیس الیکات جیم مالتیز آماده است تا آخرین توضیحات رو ارائه کنه. First we have our bucket wheel which is driven by our gearbox. We have over 600 horsepower that actually drives this. It's hydraulically operated. The solvent product that comes out of the bucket wheel comes up through our suction pipe, then starts traveling through this discharge pipe here. So we'll travel down this whole side of the dredge, coming right down along through here, coming towards the back part of the dredge. It exits coming down right through there, gets into a pipeline that's on the pond, which goes to the customer's processing plant. در یک سطح بالاتر از موتور این ماشین مرکز اعصاب B2190E قرار داره. So inside here is our control room. This is again the main brains of this whole dredge.
In the old days, you didn't have any of these computers and the PLCs and these integrated controls. Everything was handled by levers and manual controls. Right now, you need computer programmers, experts, all types of engineers just to program this thing. Every single function for this dredge is controlled right here in this control room. در عقب کشتی یک مرکز فعالیت با فناوری پیشرفته وجود داره که مرتب کار میکنه. This is the electric room. What we have in here is some of the most modern electrical equipment in the world. This is the true power of this dredge. All the functions start from here and all the power comes through here. تأمین انرژی بخش مهمی از طراحی B2190 اینجا هیچ موتور دیزلی یا بنزینی وجود نداره. برای به کار انداختن این ابرماشین دریایی یک کابل برق به طول 1 کیلومتر از ساحل کشیده میشه و برای اطمینان از اینکه لایروب با شناور شدنش در مسیر اشتباه دو شاخه رو از برق نمیکشه، مجموعه‌ای از ابرلنگرها که به اونها بیلچه میگن تدارک دیدن که 1 متر داخل زمین فرو میرن. This is a spud carriage. You see over here, this spud carriage is used for positioning of the dredge. What happens is there's these two long spuds. They actually get planted, raised, and lowered for the different types of positioning. هنگام کار لایروب روی پاشنه بیلچه ها میچرخه و با استفاده از بوکسل های جانبی که به ساحل وصلن از این پهلو به اون پهلو میره. سپس لایروب از جعبه دنده بیلچه جدا میشه، کمانش رو بزرگتر میکنه و با این کار 20% فضای کار بیشتری داره. و وقتی تمام نمک استخراج شد، بیلچه نگهدارنده پایین میره و لایروب کمی جلو میره. یک ماشین حفاری 500 تنی. B2190 هیچ شباهتی به چیزهایی که الیکات قبلا ساخته نداره. یک دستاورد شگفت‌انگیز و محصول 2 سال زورآزمایی در طراحی و ساخت. مشتری‌ها خوشحالند. همه چیز رو دیدن و مطمئنن که B2190 این نمک رو بیرون خواهد آورد. اما حالا چالش واقعی آغاز میشه. الیکات لایروب‌های بسیاری ساخته، اما هرگز یک ترانسفورمر نساخته. این اپتیموس پرایم اونهاست. We have to disassemble this, get it out of downtown Baltimore, and then across the ocean for reassembly. تا حرکت کشتی 3 روز وقت دارن. This boat's going to leave with or without us. So you got to keep the pace going. There's really no stopping it at this point. و الیکات برای توفیق ابرماشین‌های حمل و نقل رو وارد کار میکنه. هارولد دنتون متخصص این جور کارهاست. اون نیروی کار خودش رو از موبیل آلاباما با خودش آورده. All right, come on guys. Hi, I'm Harold, the site foreman here. We've got all the gantry down, torn apart. We're fixing to get started, getting it loaded on the trailers, ready to carry down to the port for shipping. از گروه الیکات مدیر کنترل کیفیت کرگ راس و مهندس لایروب مت رایان به این کار سخت نظارت خواهند کرد. We're coming into the final hours of this project, and we only have a few days left to pack up all of the equipment. Within the next 3 days, we'll be disassembling it. That's a very demanding schedule as far as deconstruction is concerned. برای تمام کسانی که درگیر کار هستن، این کار سخت ترین چالش خواهد بود. We've been coordinating cranes and trucks. حرکت دادن این ابرماشین دریایی با 7 قطعه اصلی که وزن هر کدوم به 47 تن میرسه، از اتاقهای حساس برق و هیدرولیک گرفته تا کجبیل‌های 9000 کیلویی و هزاران قطعه کوچک تا حتی پیچ و مهره ها. برای هارولد مشکلی پیش اومده. Good man, you need to get on out here. یک جفت جرثقیل 160 تنی هنوز نرسیدن. It's gonna be all day the next 2 or 3 days. I've been calling and texting last night, this morning. It really putting us in a bind. در این میان مت رایان رو صدا میزنن تا مسئول لایروب دانکن مکتاکارد رو ببینه. 2 مشکل دیگه هست. مشکلاتی بزرگ. شرکت بیمه میخواد یک کارشناس بفرسته تا این جابجایی چند میلیون دلاری رو ارزیابی کنه و جلب رضایت مشتری دائما سخت‌تر میشه. اونا یک تغییر لحظه آخری دیگه میخوان. سود کار باز هم کاهش پیدا خواهد کرد. مثل نمک پاشیدن روی زخم. با این حال درخواست منصفانه ایه. Yeah, sometimes last minute things come up, and it was a customer request to move the lifting lug up out of the water.
حلقه های بالا کشنده جایی هستن که کابل های بوکسل به بیلچه های 9000 کیلویی وصل میشن. اگر میله ها زیر آب باشن و یک کابل بوکسل پاره بشه، برگردوندن کجبیل میتونه کار بسیار خطرناکی باشه. برای گروه هارولد این یعنی جوشکاری، در حالی که در چنین موقع‌هایی اونا باید در حال بلند کردن قطعات باشن. و حالا شرکت بیمه هم از راه میرسه. برای کارشناس قطعات بزرگ مهم نیست. اونها با یک کامیون بدون دیواره جابجا میشن و در بندر بسته‌بندی خواهند شد. اون میخواد قطعات کوچکتر رو ببینه. هارولد تمام اونا رو برای یک سفر دریایی 4 هفته‌ای در یک کانتینر میذاره. They're not so sure about the way the load is tied together with all the legs of the platforms. If there's any kind of significant movement during transit, the components on top of this rounded radius could shift and actually damage the components, could actually damage the cargo container itself. اگر کارشناس راضی نباشه، اونا مجبور میشن قطعات رو خالی کنن و در چندین کانتینر بسته‌بندی کنن. این کار مستلزم نیروی انسانی و زمانه که هارولد در اختیار نداره. The problem is I've only got X amount of guys here, and as far as getting guys, I've got to call and get them. If I have to get my guys, I got to get them out of Mobile, Alabama. ارزیابی اولیه کارشناس خوب نیست. The way it is right now, I'm not convinced that it's not going to shift. I'd have to go back to the insurance company, show them pictures and stuff like that, and let them. اما گروه الیکات نمیتونه منتظر بمونه. اونا همین الان جواب میخوان. In the meantime, you got to know, stressing us out holding this container here. We got to get the port on. Okay. The insurance company is an objective party. They're looking at it from an objective point of view. They do this all the time. They're going to put forth recommendations, and we have to adhere to those recommendations. It is what it is. I mean, we got to do what we got to do. اونها گیر کردن و دیگه چیزی برای تکان دادن وجود نداره. تمام قسمت‌ها و اجزا و قطعات B-2190E رو جدا کردن. We're at a point where we've done just about near all we can until we get the trucks and cranes here. The cranes are supposed to be here this morning, and as you see, we've still got the 75-ton here, and we need the 2 160s. هر دقیقه حیاتی و مهمه. But if it goes into late tomorrow, the pressure's going to be on. It's because time's running out. هارولد نمیدونه کدام اول خواهد رسید، جرثقیل‌ها یا رأی شرکت بیمه. سپس مت رایان خبری میگیره که تمایلی به شنیدنش نداشتن. The inspector for the insurance didn't like how the shipping containers were packed, so we're going to have to take everything out and repack it and secure it in place. So we're going to have to do a little bit of reconfiguring in there. The biggest heartburn that they're having is the spud gate. Has the radius on it. They're concerned about, and rightly so, that if during shipment there's any wobbling back and forth, what's on there could shift because it's not on a flat platform. و هارولد اینو دوست نداره به هیچ وجه. No way. I ain't spending 2 goddamn days on it. Well, get that. I'm going to put 2 guys on it. They'll be on it till Saturday. So, get it. I don't think it shouldn't take that long, but we'll get you the extra containers. I'm not اونا چاره‌ای ندارن. بدون امضای شرکت بیمه، کانتینر حتی از محوطه پارکینگ هم خارج نخواهد شد. The stuff has to be secured. That's just I it. understand. So we'll get you the containers. We'll get whatever's the extra materials are needed. All right, we're going to do it, but I would assure you right now it'd take a goddamn hurricane to blow that son move anything. All right. روز نخست کار بسیار سخت بود. هارولد به اندازه کافی سختی کشیده، اما گروه الیکات خم به ابرو نمیاره. Okay, and it's the end of day 1, and we had a few bumps in the road, but overall I think we're able to overcome those obstacles. So overall I'm happy, but tomorrow is going to be a big day. آیا جرثقیل‌ها میرسن؟ آیا شرکت بیمه چراغ سبزشون خواهد داد؟ آیا الیکات سر موقع محموله خودشو میتونه تحویل بده؟ تازه روز اوله و 1 روز از برنامه زمانی عقب هستن. بهتره روز دوم برای این ابرماشین دریایی فوق‌العاده باشه. در دفتر مرکزی الیکات در بالتیمور در ایالت مریلند تعمداً اتصالات لایرو به دروگر B-2190E رو از هم جدا میکنن. Day 2, we're pretty much got what containers that we have available here loaded. We're setting, waiting on trucks to roll in. If we can get the trucks, we'll hopefully 4 or 5 good loads out here today.
اما در روز دوم برای هارولد و گروهش مدام اتفاقات ناخواسته و ناخوشایند میفته. باید کانتینری که قطعات کوچکتر لایروب رو در اون میذارن از نو بسته‌بندی بشه. پیش از اون که کانتینرها بتونن جایی برن، به جواب مثبت از طرف شرکت بیمه احتیاج دارن. در حالی که منتظر هستن، مدیر کنترل کیفیت کرگ راس از راه میرسه تا استراتژیشون رو به روز کنه. هارولد و کرگ هر دو میدونن که باید زمان از دست رفته رو جبران کنن. Wheel gearbox on. That's going to be one load itself. One load, but you said you're going to put that on with the... No, put that on with the generator. the head piece of the gantry will go on with the generator. Okay. اما تا وقتی که کامیون‌ها و جرثقیل‌ها از راه برسن، روز از دست میره. I do need some answers when these things going to start rolling where I don't want to get my guys tied up on something else. No, we have to If I coordinate. tie them up on something, we're all in on it till we're done, so. بالاخره جرثقیل‌ها از راه میرسن. هارولد دلخور اما خوشحاله و کرگ خیالش راحت شده. کوچولو حمل و نقل نیاز به مدیریت در جابجا کردن قطعات داره. وقتی کارها پیش نمیره، همه چیز عذاب‌آور میشه. Building a dredge, from my personal experience, is a new endeavor for me. It's kind of a process that we're sort of feeling out as we go a little bit. We have a lot of great resources. We're working with our shipping companies. We're working with our internal logistics folks. But it's a little challenging and at the same time very exciting. So we're kind of doing as we're going here. در برنامه از هم باز کردن لایروب، از راه رسیدن جرثقیل‌ها گام بزرگی رو به جلوه و حالا همه چیز واقعاً از هم جدا میشه. اول نرده دور لایروب و پله ورودی پایین میرن. محموله خیلی بزرگی که مجموعه قطعاتی هستن که بیرون لایروب رو میپوشونن. سپس قطعه بخش فوقانی جرثقیل دروازه‌ای جلوتر بر روی همان سطح سوار میشه. قطعه بعدی اتاقک کنترله و از سبکتر بودنش اصلاً به این معنا نیست که بار زدنش آسان‌تره. دستگاه تهویه هوا و پنجره‌ها با یک اشتباه ساده میتونن بشکنن یا حتی خرد بشن. برای همین به نظارت بیشتری نیاز دارن، چشمان بیشتر و دست‌های بیشتر. وقتی به سلامت پایین اومد، برای سفر 10,000 کیلومتری درون جعبه چوبی قرار داده میشه. بعد یکی از دو چارچوب سبک فولادی محور. اونا برای این جابجایی در نقش پایه‌ای برای حفاظت از اتاق هیدرولیک، اتاق برق و همینطور کابل‌های بسته نشده عمل می‌کنن. ژنراتور 7000 کیلوگرمی یکی دیگه از قطعات مهم لایروبه که در مواقع اضطراری نیروی پشتیبان B2190 ای رو فراهم می‌کنه و به یک قطعه دیگه هم احتیاج هست تا در حین جابجایی وزن بار رو توزیع کنه. و همین که قطعات رو بار میزنن، راه میافتن. یک ترانسفورمر واقعی شلوغ‌ترین پارکینگ بالتیمور رو تبدیل به کارخانه ربات سازی کرده. با نزدیک شدن به پایان روز دوم، هنوز یک جابجایی مهم دیگه هم هست. قطعه بزرگ که آرواره این دستگاه عظیم و جثه است. طراحان جفری وایس و اسکات زیرکل برای آخرین بار به شاهکار خودشون نگاهی میندازن. These are the cutting teeth. They're made of a very hard steel. They're replaceable. They actually have a pin here that they can knock out. They rotate. You have a slightly softer material here, but still a very high wear material here. And this is designed to make sure the wheel does not wear away over time. The opening sizes are designed to fit the actual pump that's located in the ladder, and that prevents material that's too large from being sucked up into the pump. It goes through into this hopper location here where it actually can be stored if they're picking up too much material. From there, it gets transferred into a suction line that goes up through the pump and then gets discharged off the dredge. The cutter wheel is driven by a hydraulic motor here through a reduction gearbox to spin the wheel. So it's crucial that when we ship it, that we take care to not damage it at all. Any chip in the paint just adds corrosion later on. کرگ راس میدونه این انتقال باید به طور صحیح انجام بشه. Okay, so we're at the last piece of the day. We got the bucket wheel attached to the gearbox. This unit weighs approximately 60,000 pounds. This is the one most critical pieces of the dredge. This is the working end of the dredge. So again, lifting is going to be very important, and we have to really control it and make sure it gets onto this truck safely. And that's going to wrap up, I think, our day today.
یک انتقال بی عیب و نقص آرام و پیوسته و بی هیچ گونه غافلگیری خواهد بود. نیازمند یک جرثقیل بزرگ و دستی قرص و محکم. قدر چیزهایی مثل تماشاگر رو تا وقتی که بهشون نیاز نداشته باشیم نمیدونیم. به محض اینکه چرخ بالا کشیده میشه به عقب رانده میشه. اونا هر دست و بازویی که دارن رو به کار میگیرن. هر ضربه‌ای منجر به فاجعه خواهد شد. وقتی گروه هارولد و گروه الیکات اضافه میشن، اونا دوباره کنترل رو به دست میگیرن و اونو با دست به سمت کف کامیون هدایت میکنن. اونا هر سانتی متر چرخ بیل رو بررسی میکنن. یک حرکت نابجا میتونه صدمات جبران ناپذیری رو به محکمترین بخش لایرو وارد کنه. با تمام تسمه ها و زنجیرهای موجود چرخ بیل آرواره مانند 30 تنی رو مهار میکنن. We got a lot of big heavy lifts accomplished. The last lift was a little tricky because of the tight radius we had to work in. Again, we have power lines overhead we'd have to be conscious of. روز مطلوبی نبوده، اما میشه گفت با توفیق همراه بوده. حتی تایید شرکت بیمه رو هم تونستن بگیرن. تلاش صبحگاهی گروه برای بسته‌بندی کردن جواب داده. هارولد بالاخره خوشحال شد. اما حالا نوبت مترایان و کرگ راسه که نگران باشن. هنوز باید ابرقایق‌های پانتون B-2190E رو جابجا کنن و حالا به 24 ساعت نهایی کار رسیدن. تا روز سوم لایرو به الیکات محوطه پارکینگ رو تبدیل به کارخانه کرده بود. کعبه آمال جرثقیل‌ها، کامیون‌ها و ابرنیروهای عضلانی. تا به حال فقط قطعات کوچک و متوسط بار شدن. حالا کار واقعی آغاز میشه و هارولد تمام حواسش رو به کار داده. Day 3 we got the bigger stuff starting to come off. Got the cranes in, getting them all loaded up. Hopefully we have a good day. They're all going to the port. Fixing to pull that hook to that carriage and pull him out. هارولد تصمیم میگیره تا کار رو با جعبه‌دنده بیلچه بزرگ آغاز کنه. با وزنی معادل 22,000 کیلوگرم سنگین‌تر از لنگر یک کشتی تفریحیه. I can probably get him. Go ahead. You got your hands full there. Go ahead. باید به آرامی با جرثقیل چنگکدار خودش قطعه رو از روی ریل بیرون بیاره. He needs to let down on him some. Hey, hang tight, hang tight, hang tight. حرکت دشواریه. Hey, we're right here close to it. Well, he can see it. اما هارولد با تجربه و با اعتماد به نفسه. Hey, we got him. Like it when a plan comes together. اپراتور جرثقیل کار رو دست میگیره و اونا به آرامی جعبه‌دنده بیلچه رو پایین میدن. نخستین ابرقطعه سوار میشه. Got my job done. I'm fixing to go to the house. پشت سرش بیلچه پایین میاد. درست همون موقع که هارولد از اون داره تاب میخوره. بیلچه ها که هر کدام 9,000 کیلوگرم وزن دارن سوپر لنگرهای عمودی B-2190E هستن. بعد نردبانه که چرخ بیل رو سر جاش نگه میداره. این یک بازوی بسیار بزرگ فولادی با وزن 90,000 کیلوگرمه که وزنش معادل 23 ماشین ترانسفورمر سینماییه. برای حفاظت از لوله‌های هیدرولیکی زیرش روی کف تریلی از قطعه‌های چوب استفاده می‌کنن و همونطور که نردبان پایین آورده میشه کرگ راس بارنامه و نشانی حمل رو به اون میچسبونه. اونا نمیخوان این محموله خاص در اداره پست گم بشه. اما چطور ابرقطعاتی مثل این از مرکز شهر بالتیمور عبور داده میشن؟ گروه الیکات راننده کامیون مخصوص این کار رو میشناسه. I think we've moved 3 pieces to the control room earlier, and these 2 smaller side tanks are like the smallest loads. Now I hear, you know, they could just get bigger from here. The heaviest piece I think is going to be 105,000, and that's, I'm sure, about 15 feet wide. It's going to be a handful just getting it a couple miles across town. این بزرگترین چالشی خواهد بود که تا به حال برای انتقال ابرماشین داشتن. حرکت دادن محموله عریض از میان خیابان‌های باریک شهر در حالی که یک کشتی باربری منتظر بادبان‌ها رو بالا بده و سفر دریایی رو آغاز کنه. ساحل شرقی شلوغ‌ترین جاده‌های بین ایالتی رو داره که عریض‌ترن. اما با راهبندان چه کنن؟
مسیر نهایی این ابرماشین دریایی در ساعت اوج ترافیک خواهد بود. در خیابان‌های بالتیمور در ایالات متحده اجزای B-2190E الیکات به سمت بندر میرن تا از اونجا به عربستان سعودی حمل بشن. دیگه نه جا دارن نه زمان. هارولد و گروهش پیشتر با قطعه‌های کوچکتر و متوسط رفتن. آخرین مرحله مخزن‌های بسیار غول‌پیکری خواهند بود که این ماشین رو شناور نگه می‌دارن. اگر این قطعات شناور بد جابجا بشن، میتونه به غرق شدن کل پروژه منجر بشه. اونقدر بزرگ هستن که در کامیون‌های معمولی جا نمیشن. پس تعدادی نیروی کار اضافی و یک 18 چرخ هایوی مکس آوردن. Now we're into moving the really big pieces. We had to get the trucking company to bring in this really cool trailer. It's all independent suspension. Each wheel is kind of like a steer wheel. Wheels turn. ماشین دیگری که ترانسفورم میشه یا تغییر شکل میده تا سنگین ترین بارها رو سوار کنه. It's all remote control. It's for very heavy hauling. It's very cool. This trailer is capable of 250,000 pounds. مخزن‌ها نخستین قطعاتی بودند که 10 ماه پیش از راه رسیدن و آخرین قطعاتی هستند که اینجا رو ترک می‌کنن. آخرین قایق پانتون از طریق اتوبان 95 به سمت شرق میره. از میان تونل مکهنری تا در ترمینال دانداک بررسی و بارگیری بشه. فقط چند ساعت وقت دارن. Every piece has to be properly secured so that it doesn't move. Everything within those pieces and mounted to those pieces has to be secured. And it takes a 4-week voyage to Saudi Arabia where it gets unloaded. Once it gets there, everything has to be removed, staged, and then reassembled at the site. آرام آرام کارخانه ماشینسازی الیکات دوباره به پارکینگ تبدیل میشه. همسایه‌ها خوشحالن. با تکمیل شدن کار و تحویل B-2190E گروه در الیکات استراحتی که واقعاً مستحقش هستن خواهند داشت. 2 سال گذشته اصلاً آسون نبوده. Oh, I'm pretty happy right now. It's finally over. All the disassembly is over. It's out of here and I won't see it until we get to the other side of the world over in Saudi. اما استراحت اونا خیلی طول نخواهد کشید. When we're deconstructing this, at the time it's just not pulling it apart. We're going to have to put this back together. وقتی B-2190E به محل کار خودش برسه، اونا به اون ملحق میشن و دوباره این قطعاتی که با یک کشتی باربری حمل شده رو به یک ماشین نمکخوار پیشرفته تبدیل میکنن. We're feeling a lot better about the next few weeks. We get a little bit of a break as the shipment crosses the ocean. Of course, we have a lot of paperwork to get right in preparation for the site assembly. What we still have to do now is we have to still follow through with all of our as-built drawings, all of our documentation. So it's the responsibility of the project management team to actually build a book of instructions, sort of an IKEA open up the book instruction book. So when we get over there, everything is in the containers, they're properly labeled, and so we're not searching for parts, missing parts that are maybe co-located in other areas. So we might get a short little break and enjoy our weekend, but we've got a lot of work cut out for us going forward. همونطور که رئیس جمهوری اوباما به کارکنان الیکات گفت، لایروب‌ها به ساختن دنیای مدرن کمک کردن و کارشون هرگز تمام نخواهد شد. با پیشرفت‌های فراوان در پلاستیک سازی و مواد جدید بیشتر از هر زمان دیگه‌ای به نمک احتیاج داریم و نمک تنها ماده اولیه سری نیست که نسل بعدی لایروب‌ها از زیر دریا استخراج می‌کنند. این ماشین‌ها برای آینده استخراج می‌کنند. لئوناردو داوینچی اون رو تخیل کرده بود، الیکات اون رو طراحی کرد و ساخت و اکنون آمادن تا اون رو به کار بندازن. Working through the design phase of this project, working with the customer, and all the way through to having a tangible dredge in front of you was very satisfying. Being a part of a project from its initial conception, from its proposal of, hey, this is what we're going to do for a customer, and working with that customer and shaping that proposal effort, having everything come on site, watching this thing go together, being a part of this thing coming together. And at the end of the day, what I'm so excited about is going back over there and watching this thing float, meet its production goals, and saying I was actually a part of building one of the greatest pieces of equipment on Earth. This is really a mega machine,
And to take it from the design point to the execution of getting it into a production where it's going to last for years is fantastic. We have such a solid team of individuals that are so committed. All they care about is making it happen, but making it happen right the first time. There's a lot of Ellicott pride, which goes back into American pride and having the best product in the world. See you on the other side of the world. حالا تنها کاری که باقی مونده اینه که ابزار کارشون رو بردارن، به خلیج فارس برن و پر اشتهاترین و خشنترین ابرماشین دریایی جهان رو دوباره سرهم کنن.